Oh, ya, es por aquí, mira. ¿Qué encontraste? Sí, es aquí, vente. Sí, el DeLorean lo tenían aquí, mira. Aquí. Ajá. Aquí tenían el carro, el DeLorean. Y Marty estaba sentado, estaba acostado acá, ven. Ven. Agárrala sin miedo para que no te caigan. No, es que está más chiquita y se salió. Agárrala sin miedo. De hecho, aquí están las piedras, mira. ¿Dónde estaba acostado? Aquí fue donde hizo la fogata, mira. Déjame le bajo aquí para que vean. Estas son las piedras donde estaba la fogata de Marty, que estaba acostado por aquí, creo. Aquí y el DeLorean. Mira, tráeme las botas. A ver, ven, agárrame esta de acá. Ahí voy. Ponte por aquí. Agarra esta aquí así. Abajo y arriba. Enfocando ahí en las vías. Así. Así más o menos. Esta imagen es esta, mira. Ay, aquí no está tú. Sí, está donde está el DeLorean. Pero la de la fogata no. Yo había agarrado una, a ver, espérame. ¿La tomé o no? ¿No fue la que dejaste que te trajeran oscuras? No, no, así las traigo. Lo que pasa que las tomé, pero están en el celular. Sí, están en el celular. Pero bueno, esta. Ahorita te voy a enseñar porque allá está, mira, ven. Camina para acá. Ah, bueno, ahorita pero esa imagen que ahorita tomamos aquí así, ahorita al ratito pues, la voy a poner en la computadora. Mira, ven para acá. De la casa que estaba aquí, Ajá.